Агбат билдер аймандагы Райков алдагы орто мак школа карантинге шабыл барды. Мында бүгүнкү күндө 0 класстан сыгары 10 класс хатеры прай 310 өкүрүнчү саналышы. Декабрь айда кескеке каптырып 98 болгон агырыбызган. Анаңар 7 декабрда шугунчакта тың таратпас бүгүнүн школаны карантинге шабызырга шарады алган. 6 декабрда Агбаттын санитарный станция тогунчулары келип прай кабинетерине арылып пыркышып барыбызганар. Анда олганар 13 декабрга тери ибден сагары көрөнөрлөр. 14 декабрда керек оңдайланса, улар хатабок парталар кесине одорарлар. Бүлгө өгүрөдүк шылында ковидтен агырган кызынын палгалыс хостера үс улган наш огун жактан агырып ибде имненген. Анда тызан көп сабызы өнүндө басталык класстагы улганактар сок агырларына каптырсыктылар. Көп кызы агырыпсан, 30% шоғын балалар. Но менің балаларымда бірлі бала шоқ болған, 14 бала болған. Мен сұрамғам, шапаңыр, пісті шапаңыр. Сұрына шапысыңыр класты, прайларын, бірімдейінің апарысыңыр дистанцияға. Еже бабалар қаде, мұн десетіне құрушады больницаға апарырғам. Балаларын школы зырыз ұшедар, от Кабыжакова Наталья Викторовна көрш берір балаларын. Но дейші арабыз, аны жа больницаның қостыра жүрілік керек ол сұрауды. Сағымза школа карантинге шабыл барған тұсты, мұнда тықтық тоғыздарын толтырып ызырға маңын қаларға керек. Бүл өрттің тоғыр көрілген оңдайларыны нажылап шалар. Еркізі тоғын мені бізған. Анаңар ол кереке аймақтың бюджетінің 1 миллион 500 мың салқой бозылған. Мұның басқа шеті кабинеті шарытқыны тексе алыстырарға 500 мың салқой берілген. Сағам олғаныр шоқ тұсты, бұ тоғыздарыны шақсы едерге база табыр анжа тосалар бүгін тұршы. Бұлтыр бұ школада санық үгіреді оңдайлары программы жа 2 кабинет азылған. Амды-мінді прай предметтер жа уроктар ештірілгі шарер. Прай немана аға қозы үш цығарынан қорғыз шоқ оңдайлар түстілгенар. Бұлтыр ұрақтың үгірінген деп болзалар алданзына прай зылатимді бұлы шоғыл. Хайбрилер онлайн ұқа пыршылар, хайбрилер самостоятельны пыршылар. Прайсам же аниме компьютер же шоғыл, иди үгірінерге. Ана кем хайди үгірініп болша, иди үгірінер. Кем телефоныңыз же, иткен тоқыстарын. От бүде көрінер шеткін хайди үгірінмалар біз, неме шедер біз. Райковтағы школыны ұстық баста, карантин соңында ешті каникулға сықпен, үгіредік программызын тұлдырып, екінші четверті түзімдік тозы баларға зәнші. Антонина Тамачакова, Арсений Симонов, хабарларға.